Пурне те ырӑ кун сунатӑп. Паян эпир Шупашкартан Мускава ҫула тухрӑмӑр. Хӑйне евӗрлӗ мисси паян пирӗн умра. Каҫхине паян июлӗн 28-мӗшӗнче, каҫхине ултӑ сехетре, 18 сехетре Мускаври национальноҫсен ҫуртӗнче, вӑл Басманная урамра, Красные ворота метро. Ҫавӑнта пирӗн пысӑк уяв пулать, чӑваш поэзийӗн каҫӗ. Ҫавӑнпа эпир Шупашкартан писательсемпе поэтсен пысӑк десантне илсе каятпӑр. Пирӗн ушкӑнра паян чӑваш халӑх писателӗ Анатолий Кипеч, пирӗнпе пӗрле паян Светлана Асамат, Альбина Юрату, Улька Эльмен, Елена Светлая, Дмитрий Суслин, пирӗнпе пӗрле паян Лидия Сарине, Раиса Воробьева тата ыттисем те. Чӑннипех те вӗсем паянхи чӑваш литературине тӑвакансем. Ҫавӑн пекех пирӗнпе паян артистсем Людмила Семенова, чӑваш халӑх артистки, Роза Степанова юрӑҫ, пирӗнпе пӗрле журналистсем Вера Эверке, пирӗнпе пӗрле паян Зоя Аркадьевна Яковлева. Пурне те каҫхине уява чӗнетпӗр, мӗншӗн тесен вӑл Мускавра кун пек десант пулни пӗрремӗш хут. Ҫавӑнпа тархасшӑн ырӑ сунса кӗтетпӗр тӗл пуличчен.